kipa pha diu, Pathen thangvahna ipe diu ahi. Chule tu jingkah hung kikhom ho jouse, khosung, village authority ho toh, houbung lamkai ho cheng kivetsah dungjuiya, Chavang Kut tu jingkah kaikhom, chule nunga kaikhom a jong bundling program ahin bol u kilhon a kikhom. Jang Kut chibai kahin pe in ahi. Lhaset jong aumin, chule kipa jong aumin, Chavang Kut tukum, kum 2023 Kut hi albai tabangin aumdoh in, hijeh chun lainatna jong aumin, phat chesa ho, nanga evangelist pu adeh in ama inei lai in, chule pate ahanglang ho phabep in, jansih le heijam sat henlang, lakoi la henlang, lam kikhel jite ho chu, amit in hin lungthim vai geldoh soh kei diu katahsan in. Tunin, mi ho lah a jong, ipau jong adam nalai jin ama jeh chun Pathen thangvahna ipe uvin ahi. Mi kimkhat adeh dia kichate ho, akhu kihal la a, insung mi jong kithat a, him talou a, mun chom chom a um ho ingaito kit a hile, hitabang gal lai hijongle, ikho uva, i-in uva, cheng thei nalai a i-umte ho hi. Chule hitabang albai tabang ding um jongle, Kut mang thei a i-um nalai te ho hi, kipa um dehset e. Pathen in eivenhim te ho jal in, avel vel in Pathen thangvahna ipe uvin ahi. VA lang ho jong, kipa thu kahin sei nom in, boi toh ipi muang ngai dem ti jong chu, um thei ahi hijongle, goulut dai nei te ho, apsah louva, suhjong lou dinga, anikho geldoh nei nei te ho, Pathen thangvahna inei uva, ithusim uva, kum khat chu boi behseh teng akimang tapoi, ti um lou hila, suhjom a eikoipiu VA ho chu, kipa thu kahin sei u ahi. Tu jingkah hin seinom jong tampi aumin, hihenlang hijongle, hiche lang chu, hasei tapong kating. Kut chu ipi ham ti jong, bol uva chu ihetsau hin Pathen thangvahna ahi. Ipu ipa ten Christa het masang uva jong, amaho ching jing le, phatthei boh jing Pathen lhaina neinau hiche chu Kut kiti ahi bouve. Hiche Kut toh kisai joia chu kisuhnopna thei, kisuhlipna ding, kisuhhalna dinga, item chom chom, mei neh ding le, mei a lhah dinga, masala chom chom, akihap ti tah a kihap pa chu, hiche ho chun, asulum dan a ingaito kit jiu le, ilungthim uva, Kut idea, Kut a chu gammang jal a ium jiu, eiho kho jong, hiti chun ium uve. Eiho kho hiti ium uve tina pen chu, ina um uve ti ding ahi. Phat khat lai, Kut nom tai man le, anop nopna dinga, mi lo ko ba, Miss Contest ko mi khat to le, bol, eiho kah la jong. Nungah hiu hiu ho, chun aphat ahung lhun ding le, kam nam ken tua, hang khat alung namna ding ti khat chu, huidun khat chu ahung lhun ding, hiti chun, ikut u jong nasatah in ana suse. Chuban in jong, phat che dungjuiyin thil chom chom ho, iha focus jeh uvin a Kut meaning pa chu ana boi kaji. Christmas ho anopna ding tia, jat jat ibol ding teng le a Christmas message pa sanga chu, amasala pa anop johna ana um ji. Tuchung hi, Kut dihtah jong chu hung lengdoh dan hung kangaito. Paralyze dinmun hijongle, giltah a, adang toh halpi behel a, phatthei eiboh pau Pathen thangvahna pehna pa chu, chu alung mong mong e, ti chun kei lah dan ahin, kimkhat vang chu sa jong nam lou, kichit lou, si jong um lou, cultural item kibol lou, tia hung chu tampi sei kit jong chu kanom nai. Ahinla hiche khel lampi a, Pathen eiphatthei boh pau, eipuihoi u, hitabang gal laiya, kichinau ihi uva, deiphat a hung lenglut uva, eisuboi thei diuva, mi jousen jong eigel lai uva, eihuhdoh pau chu, hiche thangvahna ipeh nau hi dingin jong ikithem uvin ahi. Kut geldoh jingna ahi toh kilhon in, kum kum a, kimang jing, Gangtijang te, tobang chu na, hiche chu isah diu ahin. Malai puipa ten ana man nau machah khat ti chu ana Meitei pa mo man nau ahal be neo khat te ho. I puipa la kai, i ga sa sung ba. Mi phabep pi chun, i kut man lai u le, i nu i pa i gel ko mun te jing te jing chai. Khenlouna khopi lhun teng u le, kut lah lah, kut chungnung pen chu tum sot kim lou a i man diu ahi ti chu, Gangtijang te i ga mo te jing han. Pathen thangvahna pe. Pakai ka kipah uve, kithei hinkho ka nei uvin, ka lennau leiset gal le tol, mun tina um in, keiho chenna Manipur jeng a jong, Kuki le Meitei te kikah, kihetkhelna jeh in May tarik 3 jan a pat in, tuni chan gei in, kitha kiman a tang nai pon. Kho in le lou tampi kihal kidalha um nung a jong, keiho gamgi chidam te Gangtijang na lhating noiya damsel in nei koi jing nalai uvin, hijeh in ka kipah uvin na min ka thangvah u ahi. Defense langa mopo ho hi, volunteer ho hi, ka nam sepai ho hi, state ahin, central force ho jouse, jan in jong ka kipah uvin na min ka thangvah u ahi. Eihon het jing u hi, nangman ka taona nei sanpeh jal uva mu thei lou, na vantil in na ngah u jing a, galmi ten eilonkhum u ahi ti ka het jeh in na min ka thangvah u ahi. Phat pha nei pi sung uvin, ka chenna jou lou uva. Village authority ho hi, chule church elders ho, leaders ho, ahin gel khom uva, hiche Gangtijang te Chavang Kut kum tina kimang jing, kum 1961 a pat a, chenlut til a pat a, ka pu ka pa ten aman man jing u. Hiche kut hi tunin jong sujam thei nei koi ding le ka kipah na min ka thangvah u ahi. Pakai, nangma loupina a, kut hi ka man diu hi na deisah u ahi ti ka he uve. Hijeh chun tunin, hahsat genthei dinmun a jong le, nangma kahin bel uvin, ka kikhop khomna hi kapha soh thei na dingin, na lhagao in nei hou uvin lang, khat cheh nei houlimpi diu panpi ngai, ka Pakai Jesu Christa min a ka tao u ahi. Amen. I kut ho jouse u tong le lam dan a um dan kona chun thuseina ding mun hung kipe a, VA lang in jong, alungthim a eikoi uva, an sei le houbung langa hen kan kun jong phatsahna an nei hi kei in jong vangpha um kakisah in, hiche thumun eipeh a chun kalungthim a pet adang aumpon, Habakkuk chu akilang jin. Habakkuk chungchang hi tu jingkah hi, sermon jat chom chom a sei ding, exegesis asung i vu diu ti di dan. Thil dang dang ha boipi louva, hiche chungchang thu hi, chomlam tah a hin sei ding kanom in ahi. Habakkuk hi, prophet neo ho ti taute, minor prophet, alim neo a hilouvin, ahilouleh ahetna lhom jeh a hilouvin, athil jih lekhabu a thil um ho, hin athumun alhom jeh jeh pa khu, themgao ho hi alen hi aneo ti na kikhen in. Hijeh chun minor prophet ho lah a khat ahin, ama hi Israel te lenggam hi sahlam le lhanglam a kikhen ahi, tutua Gaza boina khu Israel te dia lhanglam lenggam chu ahi ti hi ana sumil u. Lhanglam lenggam chu koi le koi thum cheng ham tile Judah te le Benjamin thum ho cheng ahin. Hiche lenggam a Pathen in amanchah themgao ho lah a khat ahi. Sahlam lenggam te chu seingai lou jeh le, chonthah hoi jeh le, Pathen asumil uva, chom a chom jeh u chun, Sennacherib lengpa lamkai le chun, BC 722 in, hiti chun galhing in ana kai kit tauve. Judah te in jong asopite ho chonkhelna, chonphat louna, Pathen lung atoh louna uva kihil a, aphalam a hinkho mandohna dinga Pathen in chance apeh nalai chu ahe ahinla, ajom tei, ajom tei, peldoh tah sangin, gatat kha tei nge ti dan chun aum uve. Hiti hile chun, hiche lai dinmun a hin, Pathen in Habakkuk hi amanchah a kichen tah a asei peh a, hitobang aumchan ho hi ajom jing uva, angah lou uva ahile, amaho jong hi suhgenthei a hung um ding ahi, tia hi Habakkuk hin asei e. Hiche lekhabu sunga hi imudoh thei chu ahile, abulpeh lam a hin, Habakkuk hin ahinkho akholjinna sunga, iham, question jat jat, thunotna jat jat, ahiloule, doubt, lungsetna ho, ahilou ahile, lung kikalah lah jing, hitobang ho hinkho anei a, ahinkho mandan chu, chua hitobang ho hi atoh dan chu ihe. Ahinla, ama le ahung che, hung che le, hichea kona ama hinkho a kona imudoh thei chu ipi ham, tahsanna, kinepna, chule kisonna hi athil jeh a kona imudoh thei ahi. Tu jingkah jong hi, eiho hinkho jong, Habakkuk hinkho toh ichanna hi, kimatna ahiloule kineina inei diu ham ti hi ikideisah nau chu ahi. J. Vernon McGee kiti pa in aseina ahi. Habakkuk hin, Habakkuk lekhabu sung hi avet ahile, ama amudoh asei chu. Habakkuk hi thudoh in akipan e ti chu. He begins with question mark. Pathen in thu asei phat, ipi jeh a hiti, ti ho lang lang chu ahi. Ahinla achaina lam chu ivet ahile exclamation in kichai. Hei, nung khuti tam lo tia exclamation ti teng le, phutnop lou a kipana lang ham nang, thanopna lang ham, lunghanna lang, khoisatna hijongle, lungthim a khoisa jel a umna pa, peldohna pa hiche ahin akichai ati. Ipi aseina ham chu, athusim phatah a, bung 1, chang 1 a pat a achaina gei sim ho, ihet thei diu ahi. Habakkuk in, Pathen phat tep phat, timing, chule lampi ho hi, ahet kichen lou bang chun, Pathen chihna, ngailutna ahilouleh ama a kingaina, tahsan lalna neilou ding chu pa hi ama a kon chun imudoh ding ahi. Hiti hijeh chun, Pathen thutheng bu a, tahsan phondohna kichen pen ahilouleh, alen pen loi a kihe thumun jong chu ahi. Hiche Habakkuk bung 3 chang 16, 18. Hiche toh kisai a Bible sunga tahsanna, dihtah phondohna ho mun hi, Pathen tahsanna louhel a, ngah hat a sei dingin, Abraham ho jong aum e. Achapa thatdoh jingna tahsan jal a. Chubanah Job jeng jong, a insung mi gamhel anei doh jouse ama tahsa chung jong, gimhe soh genthei athoh. Athukhum khana chang hichea kona chun, tunia nang le kei tahsanna ichan a ikisuhhat thei ding ham ti hi tu jingkah a ingaito ding kati ahi. Bung 3 chang 16na, hichun, thil gim gimnei le ase hung lhun ding ajah a chu ipi ti ham? Amaho Pathen thu angai lou uva ahile, akisuhchimit ding, akisuhgamhel ding ti thu ajah a chu ipi ti tam? Ajeh a isim lou chun ihe tan. Babylon ten ahil lungphu diu Pathen in Habakkuk koma kicheh tah a ana seisa ahitai. Hiche thuthang hin Habakkuk jong asuhgicha lheh jeng in ahi. Atahsa kithimna. Chule kicha val jeng a, kithing a, chap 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 jeng a, le te ho jong kicha teng le kithing leu ji ho, koi koi kitohkhah ji ho. Atohkhah jong te hi katahsa. Kicha val teng le kithing leu jeng ho. Ken jong katohkhah e. Tu chunga vang ahipoi. Kaneo lai, 93 tam. Na NSCN ho kipu uva, sum ahung don uva, mi pate ho khat an jep uva chu, lupna kana lup man ahi ta, kigollhang hi, kigollhang tam ti da. Ai, ko kahe lou hi, nga jao, mi nu pi le leo, akimu pa, kithing lou hi, katupa Lalcha pa ka imu na, Lalcha ka sumil ti. Kakithing lou hi ni, kakichat na chu. Chuti ma chu kichatna jeng a, kithing le vang chu sang mong ti nei ta hi. Hichun Pathen in asei ngai lou nau jeh a, thil hung lhung ding asei a chu, amu lou lai vang a kichat dan chu, kithing le vang ma chat mo le hi la am pa chu, tuni hin ngai lou ti. Nang le kei jong tu chunga, mi nu le pa te ka chu, chapang lam, ale khangthah lam jong akichai, chat lam jong min ti sa. Nang le kei jong tu igal uva ichan, kicha tah a i um kha diuvem? Kichat val jeh a thi jong um da lou ding. Asei doh tah lou vang a chu, na chu chu min um a thi jong kisei mai. Kasei kit lou le. Tu gal lai tah a hamdang thi ho bang hi. Nasatah a lungthim a toh thah ding jong kaginchat. Amin ho thah da tau tin. Lungthim a toh ga suhtoh thei kachompi jong um nang tin. Gal lai hi hi toh toh hamdang normal situation hile. Athi diu jong hi ginchat um behseh lou ti hun. Mihem lunggel jong hi kinei. Ahinla, eiho thil ti teng le Pathen timing hi ti tai lou, adang kila lungmong na jong um. Asei lou tau tin. Jerusalem suhchim a aum geiya, Habakkuk jong Jerusalem a aum teng in tahsan ahi. Ijat a hi, aum